Sungiusaatigalugu unamminermi Kalaallit Tarnat Nunaannut Allanut unammisartut taavalu HJK-minngaanneersut unammineranni mumereernermi arsaannerat aallarteqqammivoq. Kalaallit arsartui tamakkingajaavillugit taarsiisoqarnikuuvoq. Maannakkullu anføreriuvoq Aali Paneeraq Pedersen. Tassa marloqiusanngorlugit arsartut avinneqarsimarpasipput ukua immikkoortumi siullermi arsartussat immikkoortut tullianilu arsartussanngortillugit. Hanne Mathiassen taanna kisimi isersimaqqittortaavoq kalaallit arsartuini. HJK-minngaanneersut arsartunik marlunnik taarsiipput. Normu 14-imik kiatilik Alma Lund Ulstrup taanna maannakkut isersimaqataavoq. Ukua inuusuttunnguit pissanganarput aamma qanoq sunniuteqarumaarnersut kalaallit arsartui soorlu eqqarsaatigigaanni Parma Kreutzmannikkut aammalu Monika Heilmannikkut. Inuusuttumineerannguupput. Suu. Aamma Aviana Maratsikkut. Suu, Aviana Maratsi Laila Platoup assersuinermi inissisimaffianut pivoq. Ala. Takuarput arsap ulorianartumik pinnginneranni piipallattarnissaa qanoq pingaaruteqartigisinnaasoq allanit isumagineqalersoralugu eqqarsarnissaq taanna mianersuutassaasarami. Målip saanni assersuinermi. Taanna HJK periarfissarsitigigalluinnaqqissaarpaa. Nivi Fly kalaallit måliinik maannakkut isersimasuuvoq. Muminnissaq sioqqullugu Arnaalunnguup naak marloqarfigitikkaluarluni taamaattoq målit paarilluarai taanna oqaatigisinnaalluarunarparput. Suu, taama. Uani aamma pissanganassaaq qanoq siumoorinermi, siumut una, ala. Arpatassiiniarnermi naatsorsuillaqqitsigissanersut ukua. Aili ilimagisariaqarparput assersuinermi kalaallinik aamma qitiungaatsiassasoq. Ja. Nalunngilarput qanoq tiimimigut nukittutigisoq aammalu arsaatillaqqissuulluni. Aamma pissanganarnikuugami ukua ila kalaallit futsalimi takusarnikooqaagut ukua maannakkut isersimaqataasut kalaallit arsartuini taavalu silami arsaannermi qanoq ukua atorneqarniartut, inissisimaffiit qanoq ittut atorlugit arsartinneqarniarpat. Aap. Tamakku eqqarsaatigalugit. Suu, aamma uku soorlu takunnginnatsigit ila, arnat unammersuartoqannginnami arnani. Silami arsaanneq eqqarsaatigalugu. Suu. Taamaammat pissanganalaartorujussuuvoq una qanoq arsariuseq. Kisianni uku immikkoortumi siullermi ajunngivipput oqarluaannaraanni. Asii massakkut ila isersimajunnaarpoq taanna, qanoq sunniuteqartigissanersoq tassami aatsaannguaq qitiusorujussuunikuuvoq arsarnermi kalaallit arsarnerat eqqarsaatigalugu. Isertitseriaraluartoq Aali eqqorlugu arsaq utersaartoq Nivi Flyvemut ajornartorsiutaanngilaq. Aviana Maratsi maannakkut periarfissarsiorpoq siumut. Aina Lynge. Timut. Una Ailip uani allaqqanera nummer 19-iugami kisianni uani 21-uvoq. Suu. Taava Nancy nummer 19-iulluni. Nancy V. Stein. Maannakkut assersuinermi aamma arsaqataasoq. Mumereernermi arsaarsiniasupilussuarmik HJK aallartippoq. Suu, sassasilluarput aamma periarfissagissaaleqingajattaraluarpoq isertitseriarnissaminnut uani qeqqanut una kalaallit tunniusseriartarnerat eqqumaffigineqarluallattaarami. Anumina Reimer avammukanneq tunniussigaluarpoq iluatsinnaguli. Monika Heilmann nummer 17-imik kiatilik maannakkut isersimaqataavoq. Nivi Fly uani sassarterluarpoq. Mumereernermi isertinneqaqqamisoq. Nummer 14-imik kiatilik Alma Lund Olstrup periarfissarsiuleraluartoq siulliuffigalugu. Tassa Aili pingaarutilimmi inissisimassaaq pinngitsoorani uma. Suu. Taamatut sassasitsillugit aamma maluginiarnarsereerpoq. Rina Lynge maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa arsamik tigumminngitsut tunisassanngorlutik inissinniapallattarnissaat taanna pingaaruteqartussaassaaq. HJK periarfissarsiorpoq, Ida Jung 1-0-imut isertitsisuusoq periarfissarsiorpoq. Kiinarortingaatsiarpoq. Kalaallit arsartuisa ilaat. Passunneqalaarallassasoq soorlu dommerit. Kissaatigerpasikkaa. Kisianni ajorunanngilaq. Soorlu una Rina. Nummer takulluanngitsoorakku. Aap. Arsarneq aallarteqqaarpoq. Nivi Flyp siumunga. Arsaanneq sioqqullugu pilersaarutaareersutut arsaariaaseriniakkatut pilersaarutigereergartik maannakkut HJK-miut ingerlappaat, tassa sassingaatsiarlutik, arsaarsiniaangaatsiarlutik, arsariaaseqassallutik una unammineq aallartitsinnagu pilersaaruteqareernikuugamik. Kisianni aamma ila allanngortoqariartoqarsinnaasarpoq. Aap. Taamatut arsaarsiniaangaatsiartumik, siumut ingerlassiniangaatsiarfiusumik arsartoqareersoq taanna ila naqitsinera ilaatigut sakkukilliartorsinnaasarpoq. Taavalu ukua illersornermiingaatsiartut aamma piareeriartornermikkut qanorlu aamma tunioraateriarnissamikkut. Oqaloqatigiinnerat najoqqutaralugu allannguinissaq iluatsissappat taamatut inissisimaleraluarneq aamma allanngorsinnaasarpoq minutsialuit ingerlareerneranni. Nå, aap, suu, taamaappoq. Soorlu aamma kalaallit aallartikkamik kalaallit arsaq først, immikkoortuata siulleq eqqarsaatigalugu arsaq tigummingaatsiaraluarpaa kisiannili minutsialuit ingerlaneranni aamma allanngoriartorpasilaaleraluarluni. Kisianni aamma minutsit ingerlaqqereerneranni muminnissaq sioqqutilaarlugu aamma utersaaqqillutut illuni taanna. Suu. Normu 18-iminngaanniit kiatilik Nivikka Mikaelsen. Aap. Kiinnamigut eqqorneqarsimasoq. Nujakkaalaarami normua. Aap. Takujuminaakkami. Aamma ila ukua Hanne Mathiassen kisiat minillugu tamarmik aatsaat mumereernermi iseramik soorunami aamma arsaannerup iluanut iserniaqqaartussaapput. Taamaappoq. Tassa, tassuunakkut takuinnarsinnaavarput una sungiusaammik unammineruvoq taamaattumik arsartunik taama amerlatigisunik aamma taarsiisoqarsinnaalluni. Kisianni arsaannerup ingerlanerani pingasunik taarsiisinnaallutik immaqa taamatut uneqattaarnginnissaa. Aap, suu, immikkoortuni tamaginni pingasut ila, unitsitsinerit pingasut. Rina Lyngep kingumukanneq. Tunniutereera maannakkut. Arsartumik ataatsimik tigummingaatsiarneqaallakkaangat tassa arsaarsiniaaneq taanna pipallattarpoq taamaattumik. Aamma taanna inissinniaqqaalaarumaarpaat ukua kalaallit arsarneranni isersimalersut. Aap. Ukua marluk eqqaassanngikkaanni muminnissaq sioqqullugu piffissaq tamakkerlugu isersimareersut HJK-p arsartui timimikkut kissalluareerami taavalu aamma minutserpassuunngitsut ingerlaneranni unillatsiartoqareersoq ingerlatiinnaasak aallartinnikuullutik. Hanne Mathiassen. Manu Mina Reimer. Uunali Hannip inortulaarlugu. Tassa sassasittorujussuupput aamma taamatut kalaallit periuseqarnissaattut periuseqarniarlutik aalajangersimapput aamma målspark, tassa målininngaanniit isimmitsisoqarmat piareersimaqqissaaginnaavipput uku HJK-kkut eqqarsaatigigaanni. Neriuppunga tupaqqanarpallaarissanngikkaa taanna pulaniarnertik. Aap. Sassarterfigineqangaatsiaramik. Kusanavissumik pulaternerat iluatsingajaavippoq nummer 14-ertaat. Alma Lund Olstrup isertitseriaraluarpoq. Måli uniulaarlugit. Nivi Flyp naatsorsorluarpaa taanna arsaaniartortut takusinnaagamiuk. Taakku oqaloqatigiillatsiaqqaalaarput Nancy Wistein, Nivi Fly, Aili Paneeraq Pedersenilu. Qanoq iliorniarnerlutik. Aamma HJK-kkut nummer 26-ertaa isertinneqarpoq. Qanoq una Anna Helena Hietala. Aap, Finlandimiorpasikkami taanna. Aa. Taassuma aqqa. Kalaallit arsaaffiup qeqqata tungaatigut periarfissarsiorniarput. Siumut Manu Mina Reimerip tunniuteriaraa inuttalinngilaa. Arpatassiissutiginiarunaraluarpaa. Suu. Kisianni arriitsunnguamik kalaallit uku mumereernermi isersimasuulersut sassariartuaaruusaarput. Minutsit 15-inngulerput maannakkut mumereernermiit. HJK sassasingaatsiartorujussuureersoq. Siuaamiallalaarlattaalerput ukua mumereernermut kalaallit arsartuineq isersimasuulersut. Sinaaniit HJK ilummut nulutsissaaq Qialim Kiel. Paama Kreutzmannip taanna siulliuffigitsiaraluarpaa. Ukua HJK-p arsartui ukiukikkaluarlutik agguaqatigiissillugu 20-nik ukioqartut, nukarleq 18-inik ukiulik angajulleq 23-nik ukiulik, taama ukiukitsigigaat eqqarsaatigissagaanni ila aamma arsallaqqittoqaalupput. Suu, taamaappoq. Soorlu una utaqqinertut isikkulik aammami. Suu. Dommeri Paul Olsen tallimanik kivitsilluni siggarpoq. Sakkortuumik siumut isimmitsisinnaa-sumi immaqa sakkortoorujorujussuarneq ajorami aamma. Suu. Aalip uani taamaaseriavik pasikkamiuk. Aap, uunga, unammillertiminit arsaq tutsiallalaariarlugu namminneq arsamik aallartitsisussanngorniassagamik. Aap. Arsaarniarneqaleraluarnini taamaasilluni anigorluarallarpaa. Anigorluarallarujaa. Suu. Ulorianallattaapput ukua sassasingaatsiaramik. Suu. HIK arsartui kalaallit. Una arsaattuineq taarsiingaatsiarneq soorunami malunnarpoq. Aap. Aammami arsartut qulit taarseraanni tamanna. Aap. Maluneqanngitsuussappat aamma tupinnarpallaaluatsiassagami. Monika Heilmann periarfissarsiorniartoq assersorneqarpoq arsaq. Arsaaffiup teqeqqorpiangajaaninngaanniit ilummut nalunneqassaaq. Arpatassiissutigineqartoq ajunngitsorujussuuvoq. Nappaavoq utaqqisoqarsimasoq. Aap. Uani Monika sassasinnerorpasikkami akeqqamininngaanniit. Arsaaffiup teqeqqungajaaninngaanniit. Unamminerup immikkoortuata aappaani aatsaat taama sassartertigigunarput kalaallit. Suu. Arsaq illuatungaanut pisinneqarluni kisianni massakkut tassa illuatungaanut qummut arpatassiissutigineqartoq. Angujuminaajunaatsorsuuminaatsumik arpatasseeriartoqartarpoq. Immaqa naluara taanna eqqaasat arsaaffiup isugutalaarsinnaanera arsaq tammeqqittarnera peqqutaaqataasinnaalluarpoq. Soorlu arsaaffik masanngitsoq, ukua kummiusannguit arsap tuffigigaangamiuk. Aap. Kigaallaffigisaramiuk kisianni masakka una takulaariartigu. Rina Lyngep siulliuffigaa. Tigummingaatsiaraluarlugu arsaq. Kisianni taamaattoq. Una annernermik. Qujanartumik kinguneqanngilaq. Eqqaaleraluarlugu una HIK arsamik taama tigummitigigaluartoq. Taamaattoq isertitseriarnissamut periarfissanik annertuumik mumereernermi. HIK-mut pisunut takorpianngilagut. Aap. Una taamaattoq mumereernermi isertinneqartoq Alma Lund Olstrup arsamik tigummillattaavoq. Aap. Aamma arsalerillaqqippassippoq taanna. Imaassinnaavoq takullattaalaaripput ugguuna. Uagut oqaluttuuffigisatta nalaaninngaanniit saassussillattaarniarpasissinnaanissaa. Oqaluffiginiarpugut tattuujumaarpoq. Oqaluussisinnaassajunnaarsuunga immaqa. Aviana Maratsip siumuullatsiagaa. Iluatsinneqanngereersoq qanormita UIK periarfissarsiorniassava. Sila qulisimalluni Ilulissat taarnerukanneraluaramik ulloqeqqanut aallartinneranni. Aap. Maannakkut ila qaammartupilorujussuuvoq aammalu qujanartumik imatut anorimik uku arsaattut kikkut sumik sammiveqarnerannut sunniuteqarsinnaasumik anorimik imatut pisoqarfiunani. Aajuna arpatassiissutigineqarluarpoq. Taannali Hanni Mathiassenip akornuserluarpaa, sulili periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniit UIK arsamik aallartitsissaaq. Isabella. Hanni Mathiassen seeqquni patillugit soorlu peqillattaalaalersoq aamma Hannip assersuisuunermini inissisimaffiata tungaatigut arsaq ingerlasaqattaangaatsiarami. Suliassaqaannaavinnikuullunilu. Tamanna malugilersimassappagu tupinnanngilaq. Qaqqanorisartoq iliorsimagaat aajuna. Aajuna Hanni Mathiassen ussersorpoq. Paarlaneqarnissani pisariaqartilersimallugu. Aap. Aamma ulapisitaalaarami. Suu. Kisianni taamaattoq suliani aamma naammassilluaqattaarpaa, akimmisitsilluaqattaarpoq. Tassa tikinneqapallattarneq una ajornartorsiutaalaarpoq. Suu. Taavalu målit saanniit ila aallartitsinermi siumungaatsiaq isimmitsisinnaasoq taanna amigaataalluni. Ja. Suli ulorianartumiipput ukua. Paama Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Aviana Maratsi. Tassa ila taamatut arsaarniarneqaannaavillutik arsarnertik. Taavalu aamma ila arsaq sulisilluaraangamikku iligiit immaqa taanna assoroornannginnerusutulluunniit ila misigisinnaasaramikku kisianni arsaq tigummitsiaannariarlugu arsaarneqareerlutik assersuisariaqalertariaqarneq taanna kalaallit maannakkut mumereernermi arsaanneranni pimmat aamma soorunami timimikkut malugissavaat. Suu. Uanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Aajunami periarfissannguutingajakkaluarpoq. Tassa inaatungaani, Ala, målit qulaatilaalaannguaannarlugit perianngitsoortitingajavikkaluarpoq. HJK-minngaanneersoq Ida Jung. Una sivisunngitsumik isersimareerluni Paama Kreutzmann. Anaamik. Oqalutilaaginnarniaraajuna. Immaqa Aap. Hanni Mathiassen unami sungiusaatitut unamminerummat Hanni Mathiassen paarlaneqarnerani Asii Kleist Berthelsen maannakkut iseqqilerpoq. Suu, taamaalilluni una Hannip inissisimaffigisaa Paarmap massakkut inissisimaffigilerpaa Asiilu taamaalilluni qeqqatungaanut inigisartakkaminut inissisinnaanngorluni. Muminnissaq sioqqullugu kalaallit arsarneranni sunniuteqaqimmat Takussavarput maannakkut aamma ukua isersimaqatini ilagaluit qanoq sunniuteqartigilerumaarnersoq. Ida Ljung isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. HJK pingasoraarpoq aamma arsami taama tigummitigineranni mumereernermi apeqqutaaginnalertutut ippasikkami HJK qaqugu isertitsiumaarnissaa. Inissilluataaginnarlugu. Ida Ljung immaqa isumaqarpoq Qajung. Nancy V. Stein kimut tunniusseriassanerpa tassa taama arsaarsiniaatigisunut namminerminni ukua isersimaqatigiit kalaallit arsartuini eqqarsaatigisassat ilagisinnaalluarpaat arsamik tigumminngitsut nikerarlutik tunisassanngorluaqattaarnissaat. Monika Heilmann periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Parma Kreutzmann. Iluatsinnaguli. Tassa maannakkut målit imaluunniit uani allaqqasumi takusinnaavarput HJK pingasoraarluni isertitsinikuuvoq. Kalaallillu ataaseraarlutik. Kalaallit isertitaat muminnissaq sioqqullugu Arnarpoq OB isertitarivaa. Mumereernermi HJK-p målimiittua suliassakingaatsiarnikuuvoq. Aappi. Aamma aajuna periarfissaq kisiannili. Taanna utaqqinerusoq dommeri Paul Olsen naliliivoq. Utaqqineq akeqanngilaq. Aap. Kisianni taamaavinnginnami. Utaqqiniaq. Aajuna periarfissiissutaangaatsiartumik tunniuteriagaq qujanartumik. Aili Paneeraq Pedersenip akornuserluarpaa. Parma Kreutzmann. Parma imaluunniit Monika. Monika Heilmannimut. Tassa arsamik tigummisinnaasoq taanna immaqa amigaataasimalluni aajuna. Suu. Sassariartuaarsinnaanissamut. Imaat isumaqaqutaangaatsiarsinnaasoq. Imaassinnaasoq isertinneqarsimasoq. Tassami aamma iluaqutaajuaannartuugami. Suu. Uku sassasitsillugit arsaarneqapallattarneq annaasaqarfiusarami. Aap. Tassa sunniuteqaq taamalu. Suu. Isernerani minutsit amerlanngitsigisut. Aamma ilaatigut imminut tatiginermi taanna immaqa pilersitseqataasunnaammat. Suu. Taavalu aamma isumalluuteqarneq ilaa. Aap. Manu Mineraima. Asi Klaas Berthelsen. Iserteriarsinnaavaa. Målimiit, målmandi eqquinnavilluni. Kisianni tassa Asi sakkortoorujussuarmik isimmitsisarmat taavalu qallunaat arnat inuusuttut unammisarneranni sunniuteqarluartutut inissisimalermat qallunaat arnat inuusuttut nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuat Asi Klaas Berthelsen pillugu oqaaseqarami Asi sakkortoorujussuarmik periarfissaqarluartilluni isimmitsisinnaasarmat qallunaat nunanut allanut unammisartuini inuusuttunut sungiusaasoqarnikuuvoq. Asiigooq ima sakkortutigivoq allaat sofa rundetårn qulaallugu isimmissinnaallugu. Isabella Breinebøl Brandt. Qeqqanoorallaqqissukasiuvoq. Suu. Aili Paneeraq Pedersenip pereeraa Asi Klaas Berthelsen. Maannakkut tassa arsamik paarsillaqqit. Aamma sungiusimalluarpaat taama timikkut unammillerneqarneq tassami. Isumaqatigiissut najoqqutaralugu arsaattartuuneq maannakkut FCK sinnerlugu unammisartuulluni Asii Klaas Berthelsen ingerlalernikuuvoq. Tassa kalaallini arnani kisiartaavoq taama qaffasitsigisumi arsaattalersuni. Nivi Flyp qanoq pisoqalernera. Malittarilluaramiuk avammut Parma Kreutzmannimut. Iluatsingajavikkaluarpaa Rina Lyngimut tunniuteriakki. Iluatsinnaguli. Annertoqarsoralugu Aili Paneer Pedersen nikueqqareerpoq arsaq qaninngikkaluarlugu unammisaminaguna immaqa tutisoorluni. Qanoq iluariarnerpoq. Orlugami. Tusialaarpoq kisiannili annerusumik annersoralugu HIK-p arsaq anisiinnarallaramiuk. Kisianni qujanartumik paarlanneqartariaqarnermik pisariaqartitserpasinngilaq Aili Paneer Pedersen. Una arpatassiissutigeriagaq iluatsingajakkaluarpoq. Sangujartornera ilummut taama annertutigisimanngitsuuppat. Suu. Tassa taanna una aallartimmata malunnartoq Alma Lund Ulstrup atorluarniarpasikkaat. Taanna taamaappasippusi, immikkoortumi unammineq siullermi immikkoortuata siuliani aamma taamatut arsaaffiup talerpiata tungaa atungaatsiarami kisianni alla una qanormuna naggateqarnerpoq. Stojanovic. Aap, Sofia Stojanovic. Aap, taakani inissisimalluni. Sassisinnerulaaleqqalerput kalaallit, sassartinnerullattaalerput. Tunniuteriakki iluatsinngitsoolaaraa Asii Kleist Berthelsen. HIK maannakkut naqqatungaaniit tunioraaterujuulaariarlugu periarfissarsiorniassallutik målimiittuminnut. Qanormaa taanna Jensen. Aap, Rebekka Jensen. Aamma taamatut biilininngaanniit aallakaatitsineq misililaarparput imaallaat. Naatsorsuutigisamiit silami aallakaatitsinissaq takorluugaanikuugaluarmat kisianni aamma misilinneqarpoq imaallaat. Aap. Kisianni illit aamma illup iluaninngaanniit malinnaaneq misilittagaqarfigivat. Suu. Soorlu nunani allani unammisut. Qanoq innerua? Tassa najuunneq taanna sunniuteqartuaannarpoq. Paarlaasarfiit eqqaanni. Aap. Dommerit nakkutilliisuini. Oqaloqatigiinnerit qanoq pinersut, allannguinissat suut eqqartorneqarnersut tamakku. Tusaasinnaallugit taama malinnaaneq allaanerusinnaasarami. Isaasalerlugu immaqa aamma silaannaq malugisinnaallugu ila. Aap. Sinaaninngaanniit, HIK-minngaanniit Ellen Kiel Arsamik aallartitsereersoq Manumina Reimer. Tunniusseriarnermini iluatsitsinngilaq. Uku unammiat aamma misigisaqalaavissorunarput tassami. Immaqa aatsaat taama nunarsuarmi avannarpasitsigisumik arsaanneq misigivaat. Aap, taamaassimassaaq aamma taanna qilanaarisimarpasikkaat. Ja, imaat nittartakkami ikkussisimasut takuakka. Aap. Aammalu uani ukua nutaajusatut imaat qaffakkiartortutut ingerlaarpasittuugami uku HIK-kkut. Nuuna Maria Lukassen, kingumukanneq. Aviana Maratsimut. Aviana iseramili tassa suliassaqartitaaginnaavippoq. Aap. Rebecca Jensen. Siumulaannguaq tunniussereersoq. HIK maannakkut periarfissarsiorpoq. Allarusserialerneq una Aili Paneeraq Pedersenip akornusersorluarpaa, Asii Klaas Berthelsen. Pilluanut saariarlualaavippoq. Assa, arsallaqqik. Taanna FCK passiortikkusussimavoq. Suu. Aamma periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Monika Heilmannimut arsaq apuutingajavikkaluarpoq. Sinaaniit HIK arsamik aallartitsissaaq. Qujanaqaarmi Asii tuittuni arsallaqqitsigisuni peqaratta. Suu, aamma ila nuannaartorisaqarneq taanna ilai isumalerujussuugami. Aap. Arnat arsaattarneranni niviarsiaqqat aamma arsaannermik nuannarisaqaleriartortut. Suu. Takuaat sungiusarluarneq aamma timersuummut aallukkusutamut tunniusimassuseqarluarneq taanna qanoq imaluunniit qanoq angusaqarfiusinnaasoq. Tassa taamaappoq. Attorneqarsimasutut. Aap, soorlu suu, nalleq. Tallimik attorneqarsimarpasippoq. Taamaattumik takanna Manumina Reimer arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aviana Maratsi. Aili Paneeraq Pedersen. Ala. Parma Kreutzmann. Målit saanniit HIK arsamik aallartitsissasoq Paul Olsen tikkuarpoq, taanna Asiip soorlu isumaqatigivallaanngikkaluaraa. Tassa uuma nummer 2 kingulliulluni attoramiuk. Aap. Emma Tang Mayman. Taamaammat hjørnernissaq, hjørnemik kissaateqaraluarami. Aap. Tassa soorunami taanna maluginngitsuugassaanavianngilaq dommeriusumut sinaani nakkutilliisut linjevogterit. Aap. Tamakku takullugit aalaterisinnaasarmata dommerimut ikiuullutik. Iserteriarneqarsinnaavoq una. Asserluarneqarlunili. Kisianni aamma arsaq piipallanneqartariaqarpoq. Aap. Kisianni malunnarpoq soorlu Aili arsaq soorlu uippallertutut pissuseqarnani tigummisinnaasaraa. Suu. Sila imminut tatiginaq aamma taanna apeqqutaaqataasarunaqigami. Aap. Taamatut arsaannermi arsaarniarneqaraluarluni kikkut sumiinnerini maluginiaalluni arsamik paarsisinnaaneq. Asii Claus Berthelsen. Takanungangaatsiariarluni. Suu. Majuutilaarpaa arsaq. Qanoq-orniassalluni. Sakkortuumik. Taannali Nivi Flyp ajornartorsiutiginerup siumut aamma miloriutereerpaa. Rene Lynge. Qanormita. Aap. Parma Kreutzmannimut. Aili misiliiniassanerpa? Aajuna. Periarfissannguutigigaluarpoq. Rene Lynge piukkoorpasileraluarpoq. Umileraluarpoq. Ila ukua sinaatigoornerit qanoq sunniuteqarluartigisinnaasarnersut takullattaavarput. Aamma muminnissaq sioqqullugu kalaallit sungiusaasuata taanna Niunngip ussersornermiu taavalu Asii Claus Berthelsen taanna aqutsisuungaatsiarmammi. Una qanoq kinguneqassanersoq takulaariarlugu. Tassa taanna Niunngip Asii Claus Berthelsen oqaluunnikuuaa sinaatigoorniarnerullugu ingerlanneqalissasoq. Aamma kingullertigut takuarput aatsaaginnaq Parma Kreutzmannip tungaatigut sinaatigut ingerlanneqarmat. Uu. Qujanartumik Nivi Flyp una. Ja. Arsaq iseriartorpasileraluartoq asserluarpaa. Kisianni aamma taanna Nivip siumut isimmitsiniarnini. Aap. Iluatsinnginnamiuk. Akeqqani tuneqqissaaginnarlugu qujanartumik isertitsinermut kinguneqanngilaq. Asserluarpaa. Teqeqquaninngaanniit HIK arsamik aallartitsissaaq, tamatingupajaaq, tassanngaanniit isimmitsuusartoq Isabella Breinebøl Brandt. Qeqqanoorisuuvoq. Uu. Nangiinnavillugulu målit qulaatilaannguarlugit Ida Jung isertitseriaraluarpoq. Ulorianallattaarput. Aap. Idap iserteriagai marluk Jung. Ida Jung. Viviana Maratsi. Tassa unamminerup naammassinissaa qanillilluinnaqqavarput. Tassa minutsit marluinnanngoreersimapput. Suu. Unamminerup naammassinissaanut. Kalaallit arlaatigut isertitseqqeriataalaarsinnaaguni aamma qiimmaallaatigilualaassagaluaqaat qularnarpallaanngikkaluarpoq taanna. Asii Claus Berthelsen saamianut inissisimalluarpoq, aamma iserteriagaq ajunngikkaluarpoq, målimiittorli aamma Rebecca Jensen piareersimavoq. Tunnermini immaqa paffimmigut anniallalaarsimagunarpoq. Una sukkasoorujussuugami. Sofia Stojanovic. Inissilluataaqalugu. Isertillugu. Naa, maattoruna. Ida Jung. Pingajussaa isertitsivoq. Ida Aaju. Tassa isertinneqartut tamangajaasa taassuma isertippai. Taamaallaat ataaseq straffemik isertitaq taanna Josefine Johannesen Vibe isertippaa sinneri pingasut HJK-p isertitaani Ida Jungip isertitarivai. Asuliinnaanngitsumik tassunga inissitaasimasoq uani unamminermi takuarput. Aap. Iligiinni tassaniittussanngortitaasimavoq qanoq isertitseriarsinnaanera takuneqartarsimammat. Tassa ukua unammeqqittussaapput. Suu. Sapaatiuppat nalunaaqutaq pingasunut unammissapput. Kisianni taanna unammineq aallakaatinneqartussaanngilaq. Aallakaatinneqassaaq. Aap, okay. Parma Kreutzmann. Nivi Fly. Unamminerup immikkoortua siulleq naligiiffiunerungaatsiarpoq aamma. Suu. Pitsaassutsit tungaatigut taamatut nalilerneqarsinnaavoq soorlu kalaallit ulorianallat tassami arsamik tigumminerat eqqarsaatigigaanni. Suu. Taamatut nalilerneqarsinnaavoq. Taanna taama nalilerneqarsinnaalluarpasippoq. Aamma ila ukua arsamik tigumminngitsut nikeqarnerat, tunisassanngortarnerat arsamik tigummisuusoq. Ataasiinnaanngitsumik ilaatigut periarfissaqartittarlugu arsamik tigumminngitsut. Nikeqarnerat muminnissaq sioqqullugu ajunngitsortalerujussuugami. Aap. Una sinaatigut ingerlatsiniartarneq taanna aamma qanoq pingaaruteqartigisinnaasoq. Maanna mumereernermi takuarput minutsit 90 ingerlareersimalerput. Maannamilu aamma minutsini marlunni qaangerlugit dommeri Paul Olsen siggaliivippoq. Una sungiusaammik unammineq naammassisoq nalunaarlugu. Aammalu taamatut pivoq HJK Hellerup Idrætsklub taamatut atilik HJK-mut aalisarneqartartoq. Silami arsaannermi Kalaallit Arnat nunanut allanut unammisartuinnaq sungiusaammik unamminermi siullermi ajugaavoq. Isertitat pingasut Ida Jungip HJK-minngaanneersup isertitarivai, normu 27 kiatillip ataaseq isertinneqarpoq Josephine Johansen Vigemit, kalaallit isertitaat Arnaq Borup Egedep muminnissaq sioqqullugu isertippaa. Taavalu tassa nalunaaqutaq pingasunut sapaatiuppat sungiusaammik unamminerup aappaa pissaaq maani Nuup arsaaffiani, taanna aamma toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq. Taamaasillugu tassa ullumikkut tallimanngornermi unammineq malinnaaffigisassatut pilersaarutaasoq naammassimmat maannamut qujanarsinnaanngorpugut, sapaatip akunneranik naanersiorluakuttorusi, taava sapaatiuppat nalunaaqutaq pingasunngulereerpat Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq tulleq piumaarpoq. Taava aamma ilisimatitsissutigineqareerpoq nunanut allanut unammisartuunermi qanoq sungiusartoqartarnersoq arnat arsaattarneranni malinnaaffigineqarusuppat aqagu ualikkut Nuup arsaaffiani pisussat kikkunnut tamanut tammasuutinneqartut periarfissaatinneqartut nalunaarutigineqarnikuuvoq. Maannamut qujanaq, sapaatiuppat isiginnaaqqilluakuttorusi.